بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Бехказло йолаш бола нах бийцар тӀехьара вай дӀаяхача урока аятагахьа АллахӀа, тӀаккха дӀахо йоах АллахӀа: قال تعالى: ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. Иштта бехк баккха йиш йолаш дац, е наказать ве, Ӏазап тилла йиш йолаш вац, то есть къа дац яхар да-кх из, иштта къа дац, уж бийцараш бий, уж санна къа дац хьанна тӀа, хьо волча хьа а баьхка, цу наха тӀа къа дац, хьо волча хьа а баьхка, дӀадига тхо аьнна, аьннаш бола нах хьога. То есть пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьа а баьхка, дӀадига тхо, дӀадига аьнна, говр а хӀама инкал яь тхона, жихӀада арадодар тхо аьнна аьлча, Ӏа аьлар царга, йоах, сога яц шо дӀадугадола хӀама, то есть говр а хӀама яц лишний, доккха, иштта хала гӀазот хиннад, Табук гӀазот, цудухьа тоъаш хиннаяц, яц сога аьннад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из Ӏа ма аьллинге, йоах АллахӀа, дӀа а бирзи, дӀаболхаш, йоах АллахӀа, бӀаргагӀа хий Ӏоухаш, сагот деш, шоаш ара ца болара. Шоаш дӀадахийта рузкъа доацандаь, сагот деш, белхаш бараш ба уж. То есть укх аятагахьа АллахӀа бувцараш Ӏаламнаха тайп-тайпара маӀанаш даьхад, тайп-тайпара нах ба аьннад, то есть укхаза бувцараш, Музайна яхаш йола тайпанчара цхьа нах хиннаб уж аьннад. Укхаза бувцараш хьа а баьхка пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, я тхона, иштта говр хӀама езар тхона, тхо а доагӀаргдар, жихӀаде безам ба аьнна, баьхка хиннаб уж, бакъда хиннаяц царна дӀаяла хӀама. Яц сога аьннад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кора яц, яц сога аьнна. ТӀаккха шоаш ма аьллинге, белхаш дӀабахаб уж, шоашка хӀама доацандаь дӀабаха. Шоашка дӀадахийта рузкъа доацандаь, жихӀада доацандаь, действительно, вот из я из искренность. Тахан саго, сога таро ма яц, сога эца ахча ма дац, рузкъа дац, аьнна, оале нагахьа санна, из мел искренне ва, цунна ховргда дика. Из сагот деш ва цу хӀамах, велхаш ва из, из хӀама бахьанца. Уж иштта хиннаб цу хана хиннараш. ТӀаккха цхьаболча Ӏаламнаха, цхьаболча муфассираша йоах, Бану Мукъаррин яхаш йолча тайпангахьа дессад ер аят аьннад. Из дукхагӀбола джумхӀураш, тафсир деш бола, джумхӀурул муфассирин, то есть дукхагӀбола тафсир деш бола Ӏаламнаха йоах из, уж ворхӀ воша хиннав йоах уж. ВорхӀ воша хиннав уж пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамарца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун сахьабех болаш ворхӀ воша хиннав. Сахьабашта юкъе кхы ваъ вац ворхӀ воша волаш уж боацараш. НуӀмани, МаӀкъари, Ӏакъили, Сувайди, Синани яхаш цӀераш йола нах хиннаб уж. Иштта кхы шиъ цӀи яьккха яц уж ворхӀлагӀчунна. ТӀаккха ворхӀ воша хиннав уж, хӀижрат даь хиннад цар ворхӀаннех пайхамарца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хиннаб уж. ТӀаккха Ибн Ӏабдул-Барра йоах, рахьимахӀуллахӀ, иштта кхыбола Ӏаламнаха йоах, цу почётагахьа, ворхӀ воша хиларгахьа, ворхӀе сахьаби волаш, ворхӀе хӀижрат даь волаш, жихӀада ухаш, иштта лийнаш болчарех ворхӀ, то есть цу почётагахьа ворхӀ, цу ворхӀ веший почётагахьа кхы вола саг кхы хиннавац йоах. То есть из морг кхы хиннабац. Из почёт сага кхаьча яц, то есть ворхӀ воша араваьнна, хӀижрат даь, жихӀад деш, сахьабех волаш. Уж ворхӀ ва укхаза вувцар йоах цхьаболчар. ХӀана аьлча, тӀаккха цар фу даьд, тӀаккха цӀи йоаккхаш хиннай царех аль-Баккаун, белхаш бараш аьнна. ХӀана аьлча, белхаш дӀабахандаь. Цхьаболчар тайп-тайпара, баш-башха тайпанах болаш бола ворхӀ нах, ворхӀ саг хиннав уж аьннад. То есть разный тайпанах болаш ворхӀ саг хиннав уж аьннад цхьаболчар, ворхӀ воша хиннавац. Иштта разный тайп-тайпара тафсираш да укхаза белгалдаьхар, но ха дезар фуд, хьабаьхкараш сахьабаш ба, иман дилла бусалба нах ба, бусалба нах ба, сахьабаш ба, тӀаккха ворхӀ саг хиннав уж, дукха хинна вале, кӀезига хинна, дукха болчарна ворхӀ хиннав яхаш вувц уж. ТӀаккха дӀадага аьнна хӀама яц тхона аьнна, аьнначул тӀехьагӀа шоашка йоацандаь, пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, е мишта дий царна ял совнагӀа хӀана аьлча, хала гӀазот аьнна аьла ма аьлар вай цудухьа, яц цо аьнначул тӀехьагӀа сов чӀоагӀа жихӀада арабовла безам боагӀаш, цӀагӀа Ӏе безам боацаш, дӀадахийта шоаш рузкъа доацаш, из эца шоай аьттув боацаш, цох саготдеш, гӀайгӀане болаш, белхаб уж, белха белхаш дӀаихаб уж. Иштта хиннаб сахьабаш, действительно, иштта хӀу вац саг ший цӀагӀа Ӏийнаш вар, ховргда-кх цунна нагахьа санна рузкъа дац цунга яхачарех из вале. А дӀахо рузкъа долаш из вале нагахьа санна цхьаккха бехказло яц цунна, вувш ва Ӏийсар бехказло ма лайраш. Дац цунга цо яхе нагахьа санна, иштта хила веза из, хила веза из, действительно искренне саготдеш, велхаш, шоайра жихӀада аравала рузкъа шийна доацандаь. ТӀаккха цудухьа искренность сага шийна хов-кх ший хьал мишта да. АллахӀа цул дика хов. ТӀаккха хьанна да из бехк баккхар, хьанна тӀа да, то есть малавар ва из бехк баккха йиш яр хӀанз. Бехказло ераш бе дагарбар вай. А бехказло йоацаш, а бехк баккха йиш йолаш, а наказать ве йиш йолаш вар малавар ва, пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, хьабелгалбаьхаб АллахӀа. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. Никъ ба хьона, то есть наказать ве, Ӏазап дала, бехк баккха йиш йолаш малабараш ба аьлча, уж ба хьона, йоах АллахӀа, хьогара пурам дехаш бараш, шоаш бӀаьхий болаш ахьи. Раьза ба уж цӀагӀа багӀара, укх цӀагӀа багӀаш бола нахаца царна, АллахӀа цар дегамашта мухӀар тоӀадаьд, печать тоӀаяьй, хӀама хац царна, йоах АллахӀа. ХӀама ца ховш бола нах ба уж. ТӀаккха имам ТӀабарис йоах, رحمه الله, никъ бац, то есть бехк баккха, Ӏазап дала бокъо яц бехказло енначарна АллахӀа. Бакъда бехказло йоацараш бий, хьогара пурам дехараш, цӀагӀа Ӏийта тхо яхаш, жихӀад ца дайта, ца деш, цӀагӀа дагӀа дар тхо хьоца, арадовла дар тхо, цӀагӀа даийта тхо яхаш, иштта пурамаш дехаш бараш. وهم أهل غنى وقوة وطاقة للجهاد والغزو, йоах имам ТӀабарис. Малаш ба уж, уж бӀаьхий бараш? Аьттув бараш ба уж, рузкъа долаш ба-кх уж бӀаьхий бараш. Низ бараш ба уж. Низ кхоачараш ба уж гӀазоте, жихӀаде. Вот низ болаш могаш вар вий, дӀаваха аьттув болаш, къахьийга рузкъа хьадаккха деррига аьттонаш долаш да цун, безам мара хӀама эшац. Вот царна да хьона, йоах, царна тӀехьа никъ ба, хӀана аьлча цар дитад из жихӀад, из аравалар, نفاقا وشكا في وعد الله ووعيده. АллахӀа яь йолаш йола дика чӀоагӀо йий, ялсмале хургья, наградаш ювцаш йола. Из е ара ца вале нагахьа санна АллахӀа хургда аьнна йола Ӏазап йий, цунгахьа шек боландаь, цунгахьа лицемерие йоландаь шоай цӀагӀа Ӏийнаб уж. Раьза хиннаб уж, йоах АллахӀа, цӀагӀа Ӏе аьнна, раьза хиннаб уж, цӀагӀа багӀачарца царна хила раьза хиннаб уж, то есть хьол тхо дӀаараваьнначул тӀехьагӀа цӀагӀа багӀачарца царна кхалнах дӀа могаш болаш бола нах бийраш, царца багӀа раьза хиннаб уж. АллахӀа цар дегамаш запечатать даьд, мухӀар тоӀадаьд, цар леладаь долаш къинош бахьанца. فهم لا يعلمون, хац царна, йоах, то есть шоай последствий мел муха хургья хац царна шоай цӀагӀа Ӏийначул тӀехьагӀа, цар жихӀад дитачул тӀехьагӀа хьоца царна ара ца болаш. Дунен чухь во бувцаргба уж, къематден чухь боккха бала хургба царна, йоах. سبحان الله. Имам ТӀабарис, رحمه الله, тафсир деш чӀоагӀа йоах цо. سوء عاقبتهم بتخلفهم عنك وتركهم الجهاد معك وما عليهم من قبيح الثناء في الدنيا وعظيم البلاء في الآخرة. Хац царна шоай последствий мел муха хургья, шоаш цӀагӀа Ӏер бахьанца хьоца ара ца болаш, цар жихӀад дитар бахьанца ара ца болаш. Шоаш тӀаккха дунен чухь во бувцаргба уж, трусаш хиннаб, лицемераш хиннаб, АллахӀа дин гӀо ца деш дитадар цар яхаш бувцаргба уж, къематдийнахьа кхы а бала хургба царна, доккха Ӏазап хургда царна. То есть цу жихӀадагахьа долаш дола хӀама хац царна, цунгахьа бола пайдаш хац царна дунен чухь, ахартен чухь. Да, жихӀадагахьа дунен чухь дукха пайдаш да. ЖихӀадагахьа эггара боккхагӀа бола пайда ба АллахӀа дош лакхдаккхар. АллахӀа шарӀ дӀаоттар, АллахӀа мара хьукам хургдоацаш укх лаьтта. ЖихӀадагахьа экономика хьаметтайоалаш дола хӀамаш да бусалба наьха. ХӀана аьлча, вай аьлар-кх, бусалба наха кхерабенна, саготдеш, уйла шийна хиннай аьнна, мушрикаш хӀанз хьачу ца бейте, хьараме, Масжидуль-Хьараме, Макка хьачу ца бейте, къел ма йоагӀаргйий вайна аьнна. То есть царца базар, еррига хӀама царца хоттаденна хиннад цар, царца связано хиннад. Из-за этого цар сагот деш хиннад, хӀанз мишта дахаргда вай, хӀанз яа хӀама мичахьара кхухьаргья вай яхаш. ТӀаккха АллахӀа джихӀад тӀадилла, гӀазот тӀадилла, джихӀадаца, то есть трофейшца бӀаьхий баьб уж. То есть джихӀадаца АллахӀа даже экономика хьаметтайоалаю бусалба наьха, къел яле нагахьа санна къел дӀайоаккх трофейшца, тӀаккха величие я цунгахь, сила я цунгахь. Из дитаргахьа дуккха зенаш да, из дитаргахьа дуккха зенаш да, тӀаккха из хьалеладаргахьа дуккха пайдаш да, шарӀ латт, порядок латт, бӀеха хӀама дӀадоал. Любой шарӀангахьа бӀеха мел долаш дола хӀама, бӀеха хӀама дӀадоал. Дерригаш а бусалба нах тахан переносить деш, бала кхаьча, бохкаш долаш дола бӀеха хӀамаш а, уж дӀадоал. Из джихӀад цар дитар бахьанца тӀакхаьча хӀамаш да уж дерригаш а. ДжихӀадаца мара дӀадалац уж хӀамаш. ХӀана аьлча амр-нахӀи де деза оалий, амр-нахӀи фат, эггара лакхагӀа йола степень, Ибн Таймийяс аьннад, рахьимахӀуллахӀ, амр-нахӀи джихӀад да аьнна. То есть джихӀад ший да само по себе амр-нахӀи, то есть высшей степени из амр-нахӀи дарах. То есть изменять ду Ӏа кулгаца, дӀадоаккх Ӏа во хӀама, куфрагара Ӏа волавенна. Куфрагара Ӏа волавенна, бӀеха хӀама дӀадоаккх дӀаволалуш вола саг ва хьо, цудухьа джихӀадаца дӀадоал любой бӀеха хӀама, куфр дӀахо мел дола хӀама, хьарам дола хӀамаш а. Куфр, ширк деррига. ТӀаккха величие цунгахь. Из дитаргахьа уже хӀанз вай Ӏамал дийцачун противоположная сторона хьаотт-кх, то есть бӀехал ярж, хьарам хӀамаш дарж, моллагӀа бӀеха, шарӀангахьа бӀеха мел долаш дола хӀама дарж, куфр дӀа-хьа дарж, распространиться ду, ширк распространиться ду массанахьа, иштта дӀахо мел дола бӀеха хӀама дӀа-хьа дарж, джихӀад дитарца. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀа: قال تعالى: يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Хьона бехказло кхувл цар, йоах, хьо юха цӀавеначул тӀехьагӀа, цу мунафикъ нах. Дала йоах, бехказло кхувла езац шоана. Оаха хӀаьта бакъдергдац шо. АллахӀа хьадийцад тхога шун хабар, шун куцаш, шо нах да хьадийцад тхога. АллахӀа гургда-кх, цун элчанна гургда-кх шун Ӏамал, в дальнейшем оаш малагӀа Ӏамал ю. Цул тӀехьагӀа къайленаш ховш вола, къайлагӀдар кучахьдар ховш волаш вола АллахӀага дерзадергда шо къематдийнахьа. Цига цо дувцаргда шуга оаш леладаь долаш дола хӀамаш. То есть, укх аятагахьа вайна Ӏаламнаха тафсир деш йоах, имам ТӀабарис, рахьимахӀуллахӀ. Шуга бехказло кхувлабу уж, йоах. То есть, إليكم, йоах. Шуга аьнна. ХӀана аьлча укхаза пайхамар вувцац, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. То есть, в общем, кхувл цар бехказлонаш бусалба наха. ДжихӀаде арабаьнна цӀабаьхкараш бий, царна бехказло кхувлабу уж цӀагӀа баьгӀараш. Шоана бехказло кхувлабу уж, йоах, ва иман дилла нах. Уж цӀагӀа Ӏийнараш бараш. ДжихӀад дитараш. Цу мунафикъ наха юкъера харц бехказлонаш кхувлабу уж, оапаш бувцаш, тайп-тайпара ложный оправданеш кхувлабу уж, шо цӀадаьхкар джихӀада хинна хинна. ТӀаккха дӀаала царга, йоах АллахӀа нахага, дӀаала царга: оаха бакъдергдац шоана. Тхо тешаргдац шоана. То есть, бакъдергдац шоана. قد نبأنا الله من أخباركم. Шун хабар тхога хьадийцад АллахӀа. То есть, АллахӀа хьадийцад тхона шун болх, шун оапаш, оаш леладеш дола шун гӀулакх деррига хьадийцад тхога. То есть, уже всё. وسيرى الله عملكم ورسوله. АллахӀа элчанна бӀаргагургья оаш еш йола Ӏамал. То есть, хӀанзчул тӀехьа оаш тоба ду или же шоай нифакъал тӀа дӀалатт. АллахӀа элчанна бӀаргагургья. То есть, оаха бакъдергдац шо, АллахӀа бӀаргагургья Ӏамал яхар да, элчанна бӀаргагургья яхаш дола Ӏамал, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, фу яхар да. То есть, дусташ дола хӀама фуд, то есть, тараз. Тараз малагӀдар да, шо бакълуш да или харцлуш да дин хьалхашка. Дин хьалхашка шо бакълуш да или харцлуш да, мерила фу, мерила фу, Ӏамал я. Ӏамал я, цо хьахьокхаргда, бакълуш ва, харцлуш ва. А просто оаш деш дола къамаьлаш дий, оаш кхувлаш йола бехказлонаш. Уж кхувла езац шоана, йоах. СаӀди ва из яхаш ва, рахьимахӀуллахӀ, хӀанз къамаьл. То есть духхьал къамаьлаш дий, цар бий пайда бац, цар хьахайтац цхьа хӀама, хьо бакълуш ва, харцлуш ва. Шун къамаьлаш дезац тхона. ДӀахо бӀаргагургда вайна. Шо хӀанз бакълуш да, харцлуш да, дӀахо хьахьокхаргда вайна шун действеш. Цудухьа цӀагӀа вагӀаш вола саг ва, бехказло кхувла волавенна нагахьа санна, кхувла еза цун бехказло, аьнна, ала деза цу мо сагага. Кхувла еза бехказло, аз хӀаьта бакъвергвац хьо. Хьа безам мел бакъ бехказло хьакхувл, аз бакъвергвац хьо. Хьо действительно вай Ӏайийца бехказлонаш дикъ из воагӀаш воацаш, кхы бехказлонаш кхувла из волаве нагахьа санна, кхувла езаш яц, хьо бакълувш вале нагахьа санна, хьахьокхаргда хьона действеш хьа, хьо бакълувчарех ва, хьо харцдолчарех ва. А дӀахо оправдываться деш, цӀенвала гӀерташ хӀамаш леладе деза цунна. Цул тӀехьагӀа къайлагӀа духьа мел долаш дола хӀама, гучахь мел долаш дола хӀама ховш волаш вола АллахӀага юха дерзаргда-кх шо, то есть къематдийнахьа цунга дерзар, дерза моттиг цунга я-кх шоана, цо дувцаргда шоана оаш леладаь долаш дола хӀамаш. Шоана дика, во оаш леладаьр, шо бакълувш хиннад, харцлувш хиннад, деррига цо дувцаргда шоана цига къематдийнахьа, цига хургья суд. ДӀахо йоах АллахӀа: قال تعالى: سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. Шоана дувнаш дуаргда цар, йоах, дувнаш дуаргда цар АллахӀаца шоана, шо юха цӀадаьхкача, цар уж болча жихӀад хинна цӀадаьхкача, шо царех дӀадерзаргдолаш. ДӀадерза царех, йоах АллахӀа, уж риджс, уж бӀеха хӀамаш я, уж наджас, то есть нечисть. Цар берза моттиг жожагӀате я, йоах, цар хьалеладаь хӀамана бекхам ба царна. То есть, ва иман дилла нах, АллахӀаца, уж мунафикъ нах шо юха цӀадаьхкача, гӀадбахараш, жихӀада ара ца болаш, шо юха цӀадаьхкача, шоай гӀазота хинна, шоана дувнаш дуа болабу шоана уж, шо царех дӀадерзаргдолаш. То есть, дӀадерзаргдолаш яхар фу яхар да, в каком смысле царна дӀаверзар дезац царна? Иман долча наха бехказло кхийллай цар, цар шоашта бехкаш доахаргдоацаш. Бехказло кхийллай цар, бехк боаккхаргбоацаш. То есть, мунафикъ наха хайнача хана, цар дуаш дола дувнаш шоаш бакъбергбоацилга хайначул тӀехьагӀа бусалба наха, дувнаш дуий шоаш бакъ ца берг хайча, дувнаш дуа болабеннаб уж, хотя бы шоашта бехк боаккхаргбоацаш. Бакъ мишта бу акхар, хотя бы бехк боаккхаргбоацаш, бехк ца боаккхаш, дӀаберзаргболаш, иштта дувнаш дуа болаш. То есть второй метод дӀайолаю цар уже. Эггара хьалха стараться де болаш уж шоаш хьабакъбергболаш Ӏа. ЖихӀада хьан араваьнна вац. Я яри, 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 дерс аьнна, оправдываться де волаш, ложный оправданеш кхувла волаш из, хьо тешаргволаш. Но хьо ца тешаш, Ӏа бакъ вац Ӏа аьларе, хьа безам мел бехказло кхувл, аз бакъвергвац хьо, хьа действеш хьахьокхаргда, хьо бакълувш ва, харцлувш ва дӀахо аьнна, уж аято аьннача беса Ӏа царга оале, тӀаккха уже хьона бехказло кхувла волаш из, второй вариант я-кх цун ер. Ӏа шийна бехк боаккхаргбоацаш хотя бы бехказло кхувла волаш из, йоах. Хьо дӀаверзаргволаш бехк ца боаккхаш шийна. ТӀаккха иштта царна дӀаверзар ма дезий царна, АллахӀа йоах тӀаккха царна: فأعرضوا عنهم, дӀадерза царех, только бехк ца боаккхаш дӀадерза йоахац. ДӀадерза царех, то есть, бат уж, йоах. Бат уж, царна бехк баккхар, вообще бат уж, йоах АллахӀа, шоаш дегӀамашта куфр, нифакъал хержа нах ба уж. Бат уж, хӀана аьлча, إنهم رجس, йоах АллахӀа, риджс я из, йоах, риджс яхар бӀеха хӀама я из, нечисть. То есть цунах тара хӀама баьб уж. Баьб хӀана аьлча, из риджс я из, нечисть, бӀеха хӀама, цхьа кӀезига хӀама я-кх из наха дагасхеташ. Нажас йола хӀама я-кх из. Цудухьа цар чухьа а, цар чухьнахьа доагӀаш дола хӀама а бӀехал доландаь, цар нажас доландаь чухьнахьара, цар Ӏакъида нажас йоландаь, цар чухьнахьа дола нифакъал нажас доландаь, цар Ӏамал бӀеха йоландаь, АллахӀа дӀадерза царех, нажас ба уж, риджс я из аьнна, нечисть я из аьнна царех. Цар берза моттиг жожагӀате я, йоах АллахӀа. Цар берза моттиг ална жожагӀате я, جزاء بما كانوا يكسبون. Цар хьалеладаь долаш дола дунен чухь Ӏоасал бахьанца царна хургбола бекхам ба из. Ибн Ӏаббаса йоах, رحمه الله, فأعرضوا عنهم, дӀадерза царех яхар дар дий, цига Ибн Ӏаббаса, رضي الله عنهما, цо йоах, Ибн Ӏаббаса йоах: لا تكلموهم, къамаьл ма дувца царца. То есть даже из юкъе доагӀаш хул цига тӀаккха. То есть царца хьай боккха бола бехк баьккха ваьнначул тӀехьагӀа бат мара беш бац, къамаьл ца деш царца. ХӀана аьлча, إنهم رجس, йоах АллахӀа. ДӀахо قال تعالى, АллахӀа йоах: يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. АллахӀа дув буъ цар шоана, шо раьза хургдолаш царех. Шо царех раьза хуле, йоах АллахӀа, АллахӀ-м раьза вац шоана фасикъ нахах. То есть укх аято хьахайт вайна, царна раьза хила йиш йоацилга. То есть цу мунафикъ наха раьза хила йиш йолаш дац. Харц бехказлонаш, ложный оправданеш кхоллаш, джихӀада ара ца бовлаш бола, царна иштта дег чу нифакъал долаш бола, царна раьза ма хила йоах АллахӀо. Цудухьа АллахӀо ма йоахий, со раьза вац царна. Со раьза вац царна цо аьнна хилча, тӀаккха шоана а тоам ба, ва иман дилла нах, шо раьза ца хила. То есть оаш а, шоана а тоам ба, оаш а де дезаш дола хӀама да из, яхар да из. АллахӀо со раьза вац царна яхаш хилча, оаш противоречие е йиш яц, иман диллача наха противоречие е йиш яц АллахӀа. ХӀана аьлча АллахӀ раьза воацаш волча сага иман дилла саг раьза хила йиш йолаш вац. Бусалба сага тӀехьа ваджиб да, то есть ваджиб да шоана тӀехьа яхар да из, ألا ترضوا عنهم, шо царна раьза ца хила ваджиб да шоана. Шо царна раьза ца хила ваджиб да шоана, хӀана аьлча АллахӀ раьза вац царна. АллахӀ раьза воацаш волча сага хьо раьза волаш, цунца лелаш хилча мишта хургда? АллахӀа духьала юкъе ежар, سبحان الله. نسأل الله العافية. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.